How funny it sounds when I hear my gender say, "I'm in a very serious relationship with this guy. We are dating serious. In fact, we're getting married." You go to his house for weekend, 9 o'clock, you're still sleeping. 10 o'clock, you're still sleeping. 11 o'clock, you're still sleeping. When you finally drag your lazy self up, you're asking him, "Eh, babe, what are we going to eat today? I think we should order." Every time you come to his house, you want to order. Every time you want to come to his house, you want to order. You don't want to enter kitchen and cook something. As a woman that wants to marry a man, you're not doing it for him, you're doing it for yourself. Because if you respect yourself, if you know your worth, you should know what to do. Every time you're ordering 30 something thousand, 40,000, you're always ordering from different expensive restaurants that you can't even afford yourself, and you want him to take you serious. Are you taking yourself seriously, my sister? Are you sure you know what you're doing? Every single time you come, you're crossing your leg, you're watching Netflix, the only thing you do is chop. Men, when you come across this video, please learn from it. Learn from this. Wetin this our sister talk, points today. Ah! Point today. But the other side, a lot of women don still do am. No favor them. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location, wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across my channel, you are highly welcome. If you never like and follow my page, what are you waiting for? Support your girls, support your girls, support your sister. Do me well. Like and follow my page, share my video, and leave your opinion in the comment section. God bless you all for your support. God bless you all for your love. My people, I come across this video of our sister wey dey advise a lot of women of say, if you go man house, man will say he wan marry you, sleep reach 10 o'clock. My sister, you are right. You are right. Before a man can engage a woman, say he wan marry am, eh? Na him fiancé, he agree say he wan marry am. He don know the character of that woman. E no mean say the woman go work, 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 bye, before a man can marry am. Yes. E no mean say woman go work, please man, before a man can marry her. Can I prophesy? Can I prophesy? This video point dey, a lot of people don do everything wey you dey talk. Say before day break, they go wake up, they come dey clean, they do everything. Those ones no dey reign again, madam. The time wey e take reign, e don pass. Many women don do am follow me. At the end, they end up single mother. They end up, they no marry later. Na who no dey do wetin you dey talk so, na the man go marry. Men of these days, you don't need to do much before they can marry you these days o. No be men of Nigeria we dey see these days o. All those men of that time wey they go come wash, come look. Many women don do, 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 but last, last, when everything don good, na another woman the men go come use am to thank. E no mean say make woman sleep reach 12 o'clock o. E no mean say make woman no do something for her husband o. But did they really worth it? Eh? Before a man can say he go marry the woman, according to you, you say, imagine you go, you come marry your fiancé, you wake up 2 o'clock, you go ask am wetin they want. My sister, they never born. Now let them enjoy their life. Okay, na caterer she be. The man, he no go cook. And before man come say he wan marry woman, you no see am say na wetin he like. Make una no dey preach wetin una no dey practice o. All those ones wey una take dey advise woman make they turn to chef cook. After they don do everything, a lot of women don do am. Last, last, na make dem no say dem no marry them. Pity na they take marry them. Okay? Many people wey dey enjoy marriage these days, na men wey no dey look all those things. Some, no be only women they cook, do kitchen for. No be only women they do kitchen for. Man wey dey with woman, e dey come every weekend according to you. The woman dey come every weekend. No mean say the man no go cook. Man no dey cook. Man dey cook now. Oh, well, na Nigeria men you dey talk to. Even in abroad, men dey cook. In Nigeria, men dey cook. They no create kitchen for only woman. But woman, please learn how to support a man. It's very, very important. When you dey with man, say you see am say na the man, he really ready to dey with you, na good person. Do everything for him. Okay? Relationship na give and take, na by the two sides. No be only one person na dey do everything for relationship. Okay? Relationship no be ogomatia. Eh? No be she no, the man no employ her to come dey cook. Na their two dey in love. Okay? Wetin their two go do na the day wey the woman no sleep reach 12 o'clock as you talk or 10 o'clock, the man go cook. No be only woman. These days, wetin dey make marriage dey sweet na when the man wey dey supportive, man wey no dey wait for woman to do everything, na marriage take dey work. Yes, please share this video and let us learn from this. God bless you all for watching this video. Please thumbs up to this video and leave your opinion in the comment section. God bless all women all over the world, worldwide. I celebrate all women. E no easy. Okay? Do the one wey you fit do and leave the rest for God. You no be Okomante of anybody. Who the man never marry you. You just dey do everything. If you no call it to marriage, you call. Na time wasted. God bless you all for watching. Please thumbs up to this video. Bye bye for now.